Hello everybody, welcome to my YouTube channel, Agbabola. See me, I buy, I dey pay. We no dey joke, we no dey shelele shelele. We na Queen May fans. Look at us now. Hey, hey, hey. Hello everybody, welcome to my YouTube channel. This is your girl P to the A to the T to the T part. Eyaba. So I'm at Abuja and I'm at the trade fair. Yes, so the priceless trade fair going on right now at Old Parade Ground, Abuja. And this is me coming in. When you are coming in, the place is so welcoming. I love the way they decorated the place. It's so welcoming. It's so good. It's so sweet. So, yeah, Abuja, everybody is here. And the first place you will see is the place for the hair. Yes, like, let me switch over to Pidgin to be very sweet. Na hair be this. So, as una dey see am, na millions una dey see. So, when I went to this place, actually, dem say the least hair for this place na 39,000. 39,000, na be the least hair here. So you can imagine how much be hair here. I no wan even dey shout. I no wan shout. Okay, as you go small, you go see Queen May, you go see Oma Studio. Oma Studio na where dem dey snap picture. When I go, I see some people dey snap, but I don't want to show them. So I pass. I come dey waka dey go. I come dey waka dey go. As I come waka dey go, I come see where they dey do some free things. People come here, dem go test you. They'll do you free medicals, free X-ray. They go even straighten your hair free for you. If you get it, you get it. Because trade fair, na where they dey come spend money. But as you dey spend money, some people still get sense. They do free thing. Okay, this one dey sell perfumes. No be small thing o. Yes, they dey sell perfume here. This one dey sell Ankara. Ah, ah. Make una see shoes na, see shoes. Women, buy shoe for your husband. It's not every time collect, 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 collect. Make una dey try dey shake body. Yes, so, see women shoe, see children clothes. Una know say children clothes dey cost on a normal, normal. I dey no price o. See children shoes o. Make una see tops, make una see mannequin. I say make I just dey go. Ah, ah. Na only cloth dem dey sell for this place. No, it cannot be cloth alone. No, make I dey waka dey go. Or make una see jean now. Make una see abayas. Make una see rich auntie vibes. Ah, this one she dey sell her own 5,000, 7,000. I say, auntie, you try, you try. Your clothes are not expensive. Yeah, they are not that expensive. Yeah, it's affordable because if you want go buy cloth, come give tailor. Before tailor go sew am for you, na different one. Ah, make una come see another rich auntie vibes here. When I see this one, ah, these girls, they come dey dance. But when they see my camera, they come stop to dey dance. I say, it is well o, content creator. We go through a lot in this town. Hey, hey. Na so I come see the totes bag. I come price o. The bags are not that expensive, but anyway, sha, I no buy this one because no be wetin my mind tell me make I come buy. I say, make I just dey film dey go. Make I just dey film dey go. I know say Abuja girls, we no dey carry last. Forget say we no get backlicious, we no get front, but we sabi buy things. Ah, ah. See children shoes, see children canvas, children perfume, everything children na im dey here, and their things are unique. Nobody pay me o, but na wetin my eye see, na im my mouth dey talk. Hey, hey, hey. I come say make I turn. Oh, see perfume, perfume lovers. Ah, oh, see organic product. I say, okay, now I'm seeing different things. See bra, see bra and pint, so that you can set your body well, well. Oh, oh. Make una see children. This one na children pad o. I say, oh, oh, parents, we have to spend money. I come say, let me still be going. Let me catch some people. Some people dey gist. Some people dey waka. Some dey do window shopping. Some no dey even buy sef. Dem just dey waka. I come say, make I go the end, end, end part. Make I video everybody. Una see now. There is something for everybody here. There is something for everybody. These people here, they sell their cloth for 5,000. This one wey dey ground, so I go, I see am, I say, let me dey go. I price this jean, they tell me say one jean 15K. That is like on $10. Abi, how much be that? I say, no problem. Let the 15K be there. I'm coming. It's window shopping. I'm not buying yet. Abi, this one organic product, cream, all those things. This person, she dey sell her jean very cheap. So a lot of fine, fine girls full there. This one dey sell hair gel. Now, I know why I turn my camera, because some people don remove their clothes, they change clothes. And I no wan show am like that. This one dey sell bag. I say, what it is? What it is? Make una come. Well, trade fair no be anybody mate, but it's sweet because I go there. But na only, I come talk for my mind say, na only cloth dem dey sell. I come say, no, it cannot be truth. It cannot. not be true. I come come this one. Ah, ah. Anywhere wey see women plenty like this, you know say dem dey sell the thing cheap. This one dey sell lingerie, lingerie. When you wear lingerie, your husband head go touch. Ehen. I come come here, dem dey sell shoes. I come say make I price. Na so I come carry that black shoe price o. The lady tell me say 30K. Na I say I am coming. Let me go to the front. Ah, ah. Make una see pino pino. Make una see pino pino. See women na. I come dey think for my mind say na only women dey shop, men no dey shop. Ah, my brother, manicure and pedicure dey here. Hey, hey, hey. They came prepare. Manicure and pedicure. They came prepare. This one, she dey sell jewelries. I say it is well. Yeah, yeah. It is well. Ah, ah. Make una see na. This one dey sell cloth o. She dey sell cloth. Ah, she come dey sell school things. Na to say school go still resume. Make una buy school bag o. Make una buy school things o. I come say, ah, ah. Hey, some people even catch husband and wife for here o. People dey get man, people dey get wife. Don't sit at home o. Make una see phone, make una see accessories for house na. I say, hey, baby girl, who send you come here? See abaya. See abaya. If you are in the other religion, don't be left out. You understand what I am talking about? Yeah, yeah. Hey, I come come this place. Ah, ah. Dem put the shoes for ground. My mind tell me say e go cheap, make I go front. Anything wey dem dey pour for ground, I no dey trust am. Ehen. I come come this place wey dem dey sell bag. Anyway sha, I bought bag. Na me so, dem dey give me my receipt. I buy bag. I go show una the bag in the next video. Ehen, I go show una the bag. Make una, or I go show una for the end. Ehen. So my brother, so I come dey waka dey go. I come dey waka dey go. I say, ah, ah. There must be things I have not seen that I must see in this market today. If you are like me and you want to see that thing, say, eh, eh, eh. When I reach here, see wetin dem dey sell for here. Pause, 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 pause. Reverse back. My brothers, my sister, na slow motion be this. This thing na man and woman thing. Make una see. Dem dey sell blokosoko. Dem dey sell cucumber for here. I say, eh, now una don sell something. Let's move to the next page. Kololo, kololo. My brothers, the place big. Anything wey you dey find dey here. So me, I go yesterday wey be Friday o. I decided not to go on Saturday because I know say if I go there on Saturday, it will be jam pack. So I did myself and my generation a favor. I say make I go on Friday because the trade fair na 3 days. But you trust us now. You trust us, Naija. This one dey sell cap. I say, hey, now I'm seeing things different. Oh, make una see different shades. Any color wey you want. Omo, Nigerian women are very enterprising o. Gone are the days where dem go say, what are we bringing to the table? Make una see wetin we dey bring on table now. Uh-uh. Which table fit contain all this one? Uh-uh. Make una see. Make una watch. But priceless, priceless. This woman na billionaire o. If una see her hairstand, if una see hairs, she get like five hairstand for this place. I say, ah, ah, what is this? I come come, I come zoom the hair. My brothers, my sisters, eh? Mo leave that talk. Make una see fine, fine, rich auntie vibes. Rich auntie vibes. Better material. Eh, see that woman, she dey buy clothes, she dey buy shoe. I say, malodo. Make una see herbal na. Herbal dey everywhere. Herbal medicine. Any disease at all, dem dey cure am. No be me talk am o, na so dem talk am. Yes, so the place big well well o. As a matter of fact, I no even cover the whole place because if I wan cover am, my sisters, my brothers, the place full, the place large, the place big. Forget o, my phone is not doing justice to this thing at all, at all. At all, at all. Other people dey sell hair o. No be only priceless dey sell hair o. Make I come let una know. Dem dey sell bend down select hair dey. The one wey dem dey stand dey. The way dem dey bend down dey. I say yes, it is well with our soul. So, my brothers and sisters, after you finish shopping, wetin you go want? Just come eat small chicken, cool your what? Cool your temperature. Omo, na food o, take away, in away, out away, anything you wan call, any food. Omo, I see amala like this, I shock. Hey, hey, hey. Dem dey sell food o. Person come dey sell cloth opposite food. I say, "Auntie, what is your motive in this life? What is your motive in this life?" Oh my God, at this point, I saw the celebrity family, Misiano Skincare, Larry Marcus' wife, Ayo Marcus' daughter-in-law, Queen May's bestie. Ah, ah, Misiano Skincare. I say, who dey? Make una see skin na. Pekus. My brothers, my sisters, no be small thing o. I love this place. I waka, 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 waka. My legs come dey pain me. Make una see hair. See Vietnam hair. Make una see another set of hair. I say, ah, na wow. My people, una don already know say health is wealth, wealth is health. So as e dey like this, I come see where content creators things dey. Make una see ring light. Na say, I must cover this place. Who dey breathe o? My people, na so I come say make I buy small snacks, make I buy drink, make I cool my temper. You know say this sun for Abuja too much. Make e no come be like say dem shoot bird, mama fly. I come buy small things. Make e no be like say I just dey video video. I no patronize. I patronize them. Na una understand. Omo, food dey here yekete o. Make una see na. See homemade food. Different type of food wey una dey look for: abacha o, amala o, efo riro o, rice o, ewedu o, wetin dey call am again? Tuwo masara. The thing yekete. Some people come dey dance o to win money. I say, ah ah, maybe I for go follow them dance o, but it is well with our soul. Yes, so my people, there was an eating competition, and this guy wey dey red, na she come wear the eating competition. I say, no be small thing o. Hey, hey, hey. Na this one sweet me pass o. Say you come event and you still eat food, you no just eat food, you come win, join am. Yes, so as I come win finish, they come say they need to dance some more, make the food digest. So na the first and second position dey dance. So and now cause I no be small thing, my brothers, my sisters. Na so my day carry end o. See you guys later now. I say, make I just let una know say things dey happen for Abuja, and as we go surely represent. Una bye bye o. Make una do well to subscribe, like, comment. Bye for now. Original made in China.